Twite rutere rurungi rwa studio tugwatanire na mwandiki wetu wa nteto niwe Dorcas Wakaria, nikenda ethirwe agitutamburukiria mantu jaria atubangirite kiri rugono ruru rwawe rwa mwanya. Dorcas, kanya ni gaku. Ni bwega sana Maureen, o jugu obera, mbitagwa Dorcas Wakaria, na nditaga ngugi o aja kwa Weru, ni uria ni nditagira rutere rwa radio. Kiria giankuchiririe kugita rugono rwa ntigiri, ndarikanire ngikura, nontu nciariri rutere ruria rwa Buuri, uringitega riria wijite uju urikinya Kirachene aria mwitu jwa Nkunga jukwambiria, nwonaga ntigiri ciina magari jau na cingi, ukona ntigiri nyingi ciikiri magarine jau, ikamatite mpoka, ikamatite carrot, ikamatite ikwachi, ikamatite mirigo imingi. Ndaciuria na nyomo icietire, na ndageria kumenya iciakaraga ntere iria cia Buuri, na ndachwa some few friends, ndaboria, ndageria kuboria i ntura iriku kana ina kumba kwithirwa gwatigirwe na ntigiri iji. Indakarire nthi, ndirerezwa, twamenya ntere iria cia Buuri, nturene ya Nari, kwina ntigiri itigi nkai. Ndajukia rugendo rwakwa, ndeta ndio, twakara nthi na arimi, arimi baria batutariririe niki bo kinya ikithiraga bethirite batigi na inkai iu ciao. Nukumenya gichoki gia ntigiri gitithondekagwa miti iri, kwina muti jwa mwanya mono juria juthondekaga gichoki gia ntigiri. Nukumenya iririwa ikirikanaga icikwanakia antu, oria nyama cia ntigiri uti ukura, wikara urivite, uki grow young. A nukumenya niki ntigiri nka yakanirue gwita Gakoromone? Kenda kumenya jaja na jangi jamaingi, thikira rugono ruru, na giki ni gichunchi kia mbere kiaru. Ni akamatire Jesu kagita kawe gutonya Jerusalem, kionaniria gia ukiri. Ntigiri gintu kia maana, nokio wona inya ikamatire Jesu, ritio tumijukagia wasiwasi. Ni nyomo nditi ngugi kinya rierene ririumu, ikiumiria mpurwa, kuritwa maronda na kinya gutijirwa. Miakene ya 1980, nyomo iji yari ya bata mono ikiringithanua na nandi, nontu ni yatumagirwa kiri ngendo, ukamati. Niyo iri tegemeo, ii niyo kuthamia gintu, wenda gwe witite oro witite ntigiri, ketha murigo witite aju, ketha ija kwenda gwitia ngari, ugekirwa murigo ukaikia aria thamine, ntigiri niyo iri tegemeo ya untu buu. Nontu ja narua ndatinda ukamatira bangi kagoto au, nkimwikairia aria agwakirwa. Nkiuma au ndona ungi ambira nkamatira tumati tuu twa ng'ombe umbikirie antu ama. Ukaria nja, nontu ni yerikanaga ina umbani bwa kumenya riria gukwenda kuumira ugwati na kinya mantu ja urimi miundene. Ntigiri ikona thina, inya umithekete na njirene, ukaigua ikiringa nyuru, kana yanie. Wone ikurungika matu uu, kara jeke ekwenda gucoka, kwi science ekwonia. Kwina mi ukona ntigiri erungama, kwina either njogu kana gintu kingi kiri mbere eku au. Ntigiri ni sensaa mono kwina danger. Nyomo iji ya bata ni ikaitite na mbere kuthirikiria bururu kuumania na wamba bwacio, buria bukuumania na biashara ya uthinji bwacio na baita inene ya muguta jwacio, juria jugutumika kuthondeka into bia urembo na ndawa cia gitene. Mono mono ti nyama bakwingata, baringata miguta iria bakuga ina ndawa iria bakurita inyingi, mono mono onyuo kanaka, bakoa ciina cia cancer, but uria bakwija kugura ntigiri iji na aja uju, ni ja gutunyana botunyana. Nontu bwa mbuciri iria ciarugurirwe cia kuthinja ntigiri, icio ciutuma ntigiri inyia. Tirimana na mukuru Silas, uria wambiririe urithi bwa ntigiri mwakene jwa 1983, miaka 42 nyumene, no bakurithia ntigiri iji, no bena ururu kwona nyomo iji ya gitumi ikithira na kuthirikiria bururu. Ndathiriririe class 7, lakini kuringana na uria twari na thina inyingi, kithomo kiarema, na Mwathani andetere ithuganio ria kwithirwa ndina ntigiri. Ndambaniria nacio 1983, ndambiriria gukamata mirigo nkinikaga Gakoromone. Kuuma au ndaka kanyomba kau bukwona au, ndagura mwekuru 1985. Ntigiri aria ndethirire mukuru enacio uni 1985, irio ndejire ndethire na ntigiri, itwethirite nja ina thina mono, indi ntigiri kuri antu ciatwitire, ndirethire ena ngari imwe, turacwa ngari ingi ijiri, turagea ngari ithatu. Kwiria uju endetie ntigiri inya ndauga mpane. Nontu ntigiri ikugita atia? Nontu ntigiri ikwendua. Ndamwiraga abendetie ng'ombe atiga i. Kintu kiria gigwitite antu gia gukinyia antu gugita nja i makosa. Ntigiri kagita ga tene yari ta muthaka wa nandi ari na V8, nontu yajukagua ta utonga, mwari atingigambua ni muthaka wina ntigiri ya murega. Ntigiri, batwi, igita rietu twigurana, mwari atega akaigua guku wina ntigiri. Nontu nakumenya muntu akau akomba gwita muthungumi, akaigua bakwendete, ari baria kinya bakwende kinya ari bathatu. Ntigiri tene yari ya bata nontu ni etumagirwa gwikia ekuru mataniti kutharimwa na nkenke. Ici atwikagia mataniti, mam. Wajaua, witite kuewa inya kaana gaku, ugatandikirwa matirisi. Ntigiri ya naari iria tukumurika yaijikene gwikia mirigo kinya Gakoromone, no nandi bodaboda na ngari niijukitie ngugi ya ntigiri, na ti buu aki, arithi bacio baria batigere bakai bariuga iria itigere inkai ni ciengirwe thokone ya Gakoromone. Kinya thokone ntigiri inkai ni ikanirwe thokone kuringana na uria ciithwa cii na mantu akari, nukwelewa gwe. Itendaga kuringana na i tabia ciayo. Ikethwa cina tabia iti kureta mbica njega. Antu baba ba ngari mono mono, ibageragia utwita inya ramine sana, sana, sana. Ii bakiona ntigiri ya gintu kia utheri mono. Tweta thokone na ara nandi tukerwa ntigiri anga ni gutaratara, tukageria nandi kuuga twakirwe inya antu amwe, nandi tweta thokone ntigiri igatonyithagua antu amwe. Lakini untu buu inya mwanarua butojura. Nandi ndi bikibiki ikwija na ngari cieja, icio giatumire nandi biashara inama. Umenyeri bwa nyomoo iji ya bata bwakari atia? Nukwona mujuju na murutira, mujuju ethwa jwi ndawa ntigiri, ukamea gatugi ja murigi jugitirite, ukamea ntigiri iu ikarakara ikabua, ikoma, au gukoma mono. Na ntigiri utikwigua i gintu kia maana no ja ng'ombe, nubati umirumia inya kamutu. Ntigiri utikio utumirugaira inya chubu. Bauga ntigiri yombirwe iria ikugita atia, iria igukara icunang'ua, lakini buu ti bu. Bakwona nyomoo iji ya bata ikathira na ithirikirie buru, ni bathondekere ikundi bia gutetera inkai iria itigere. Gwatanira nani Dorcas Wakaria kiri gichunchi gietu kia biiri ntuku ya ruju, tumenye uria bagunikite na ikundi bibi.